E te iwi, hei wetewete ake i ngā take tōrangapū o te wā, me whakawhiti atu tātou ināianei ki tō mātou tari i Te Whanganui-ā-Tara, ki te kōrero ki a Parekura Horomia, māngai take Māori o te Rōpū Reipa. Tēnā koe, Parekura. Tēnā koe, Scotty. Te āhua nei e hoa, kua hapa kē a Hone Harawira, ka pēhea rā ia ki tāu titiro hei kaitōrangapū motuhake? Ok, ta haere tonu atu a Hone, ākuni ka kite atu tātou e puta pai, e puta pōhēhē ā te wā, hei kite atu te katoa o te haerenga o Hone. Ka mahi tahi koutou o Reipa ki a Hone Harawira ā ngā rā e tū mai nei? Oh, tērā nō tō tātou āhua, e tae atu kōrero a Hone hei kōrero ki a tātou, e pai ana tērā. Hmm. Nā, e ai ki ngā kōrero parekura, nāu i tū ai a Jerry Matepārae hei amo kapua o ngā ope taua o Aotearoa, arā, i te wā e kāwanatanga ana koutou o Reipa. Kāre e kore, kei te tino harikoa koe ināianei, ko ia te Kāwana Tianara hou. Oh, e tino harikore, e, e Scotty nā te pai o te tangata nei, e mohi atu te āhua mō ngā tūru pērā tonu, e kite atu te katoa o Aotearoa, te koi hoki i roto te hoia nei a Jerry, e tino rekareka atu e tae atu tēnei tino tangata o tātou, Ngāi Māori, ki tērā tūru. He aha ngā hua ka puta ki te iwi Māori i tōna whakatūnga mai hei Kāwana Tianara? Oh, no tona āhua he Māori, no tona mōhiotanga he Māori, ā te wā e puta atu ngā, ngā puta pai mō tātou nāi Māori, ākuni ka kite atu tātou tērā. E mea ana ētahi ko te tūmanako ia, ko ia a Jerry Matepārae nei te Kāwana Tianara whakamutunga o te motu, nā te mea, hei tā ētahi e tautoko kē ana rātou i te whakaaro kia tū a Aotearoa hei whenua motuhake ā ngā tau e tū mai nei. Pēhea ō whakaaro e pā ana ki tērā kaupapa? Me tū a Aotearoa hei whenua motuhake? Oh, nui atu ngā whakaaro i roto i a aku me toku rōpū mō tērā. Wētahi e whakaae atu i tērā, engari nā te mea i roto i a aku, e mōhio, e rua anake ngā tangata e, e whakaae atu te kawanata o te Tiriti, rātou mā o, o rāwaho me tātou te tangata whenua. E, nā te mea ahakoa te āhua o te kāwana, te āhua o te rōpū, e tika atu e ora ana te Tiriti, e tū kaha atu te Tiriti i reira. Engari mo tēnei wā e pai ana ki a koe kia noho mai te Kuini i roto i tō tātou ao? Oh, kāre au e whakaae atu ki te mahi o te Kuini Wikitōria, engari i reira kē te Kāwana e mahi atu tō rātou mahi. Ākuni a te wā. Parekura Horomia, e mihi ana mātou o Te Karere ki a koe, kia ora rā. Tēnā koe, Scotty.